Naimbaga rasyo amin gagayam ken kabsat iti kadita gundaway ket inti manipadanon daytoy nagbalin apa nakisarsarita ket ti agtultuloy a mayor iti Dingras Ilocos Norte ni Honorable Jeffrey Sagid. Ditoy mga ka-JCQ nga kami nagsaritaan panggepelaeng daytoy boundary dispute iti nagbaitan iti ili ti Dingras ken iti ili ti Nueva Era Ilocos Norte. Nga iti kadita gundaway mga ka-JCQ ket kunana nga nakasagana nga mangilaban iti daytoy nasurok 40 nga hektarya nga daytoy ket naala iti ili ti Nueva Era Ilocos Norte. Well, po Joey, kas di pinang-interview kanya kiti napalpalabas, na-i-mention ko may panggap iti boundary dispute ket actually isudeta ti mesang nga i-plus-plus ni itata nag-request iti Sangguniang Bayan to hire iti genetic engineer nga mangkita deti tata naala iti nevera iti iling Dingras. Ket talaga kalikagom dagiti kelyag ilabam mi iti boundary dispute mi against iti nevera ta amudang kang ronana dagiti lalakay ket nababakit ket from the start na kunadaget na imulagatan dan kukuha iti iling Dingras dahil tata na nasakupan iti ili iti Nueva. So ada di request ko iti Sangguniang Bayan to hire a genetic engineer nga mangiplastar kiti pinagpilami iti kaso iti Sangguniang Palalabigan. Ang manong nga hektarya iti naala na, sir? Well, as per record, more or less 40,000 hectares iti naalada. So nalawa basit iso nga dubeng na lang nga ilabam mi iti deti tata kaso iti land dispute.